Los mejores efectos de sonido para tus vídeos. Los glitches. Utilízalo para hacer transiciones entre planos y también lo podemos usar para hacer apariciones en el encuadre, como podría ser una aparición como esta. Los rewinds. Este efecto te será muy útil para simular que el vídeo retrocede hacia atrás. Y también puedes utilizar este efecto cuando pones momentos de cámara rápida. Los flip pages. Utilízalo para generar más dinamismo a tu vídeo o para hacer cambios de plano mucho más rápido y también para incorporar textos, cambios de plano, todo lo que se te imagine por la cabeza. Si quieres tener estos efectos de sonido, escribe la palabra SFX en los comentarios y te los mando en un instante. Y estos son